Oh. Ich seh schon wieder Magnetite, gell? Hallo Magnetite, hallo Schwein, oh Gott. Nein, die bringt mich um. Diese alte Sau. Stirb lächelnd, aber stirb. Leder. Nemme mer mal mit. Du, die Lederhaut. Jawohl, Baum, schön. Magnetite. An jede Ecken. Oh Gott, da kommt die Sau. Schwein, geh weg. Mit dir mag ich nix zum tun haben. Das gscheite Vieh, ha. Unverschämt, nochmal was. Ich hau da auf den Rüssel. Wo ist er? Da ist er. Dieser fiese Keiler. Scheiße, noch einer. Die ganze Höhle ist verseucht, gell? Jetzt bin ich allerdings ziemlich angeschlagen. Mann, heil dich. Ein Heiltrank. Blumen und Schwammerl, gell? Scheiße. Ich hab keine Blumen. Blumen! Ich brauch Blumen. Ja, fix, wenn mer's braucht, sind nicht da. Da sind's. What? Lernen. Wie viel hat er gesagt? Drei, oder? Drei Blumen. Ja, wo sind die? Haben's Wachs versteckt. Pass auf, Blume und Omat. Vorsicht, ich komm jetzt. Mit Sturzflug in den Baum rein. Und dann machen wir jetzt Heiltränke. Was brauch ich? Viere? Scheiße, ich hab drei. Ah, da vorn. Pass auf, bissel Wachs. Schot nie, gell? Blumen. Da noch. Sehr fix, da komm ich nicht rauf. Schau, bin so klein. Wie schaut denn da aus? Besser, gell? Geh damit. Ja, das ist die Frage, wo war denn die Höhle? War die da unten? Nicht, gell? Scheiße. Wo war die Höhle? Da ist keine. Na gut. Ja, warte mal, da war ich schon mal, gell? Das war's, oder? Kann das sein? Gelbe Blumen. Wird das. Jetzt hab ich acht Heiltränke. Weg das. Jawohl. Nein, das war nicht die Höhle. Ja gut, ich würd sagen, die ist futsch. Aber ist ja wurscht, gell? Da schau her, lauter Lianen. Ja, wie schaut denn da aus? Oh. Hallo, Magnetite. Mehr net, gell? Kohle. Weiß ich net, brauch ich Kohle, ha? Ja, pass auf, nemmen's mit. Weil's grad da is, gell? Und dann tu ich noch, pass auf, ein paar Steine sammeln. Ich mein, die Kohle braucht ein bissel. Allerdings hätt ich gern Eisen. Dafür muss ich die weiter oben. Scheiße. Aber je weiter ich oben komm, desto schlimmer werden die Monster. Das is das andere Problem. Stone. Dr. Stone. Bedrock, nein, brauch ich gar net. Eisen brauch ich. Eisen und Salzstein. Ja, die Ressourcen sind im Moment noch eine Mangelware, gell? Aber mit der Zeit werden die immer mehrer. Kohle, wie schaut denn aus? Weiter noch mehr, schön. Noch mehr Kohle. Fehlt auch noch. Ja, sag einmal. Da hinten auch noch. Pass auf. Bauen wir ab. Nehmen wir schon mit, gell, wenn wir schon mal da sind. Ich mein, zufälligerweise hab ich Extraktoren dabei. Da geht das schon mal. Bedrock. Was kann ich denn aus dem Bedrock bauen, ha? Der Bedrock. Für was brauch ich den? Adobe Bricks. Bedrock Wall. Ah, da schau her. Da, wir brauchen. Canyon Stone. Na gut. Aus dem Bedrock kann man nix mehr craften, gell? Könnte aber irgendwann noch mehr werden. Ja, so mal. Noch mehr Kohle. Dann nehmen wir noch ein bissel Stein mit, gell? Und Magnetite, schön. Jetzt, wo ich nix such, gell? Jetzt find ich sie in Massen. Ja, bist du blöd? Immer mehrer. Wie schaut denn unten aus? Noch mehr, gell? Ja, gut. Fossilien. Nimm ma mit. Ey, Traktor, schick di. Mag gut aussehen. Und? Ja, hot's. Ja, da noch was. Ja, komm, wir gehen um. Mag gut aussehen. Ich mein, bei Creative sin ma net so auf Kohle angewiesen, gell? Weil ma mit die Bladel aa horzen kann. Oh, pass auf. Mein Haus ist im Norden. Das heißt, ich geh in den Süden. In den fernen Süden. Wie schaut denn aus? Oh. Mitten im Wald, gell, und da vorn kommt der Berg. Ein Berg in der Ferne. Den hab ich gerne. Oh, da is er schon. Geil. Pass auf, Holz. Holz schot nie, gell? Zuletzt war's immer Mangelware. Und jetzt haben wir's direkt vor der Schnauze. Wie schaut denn aus? Ach so. Rote Blumen, fehlen mir nur zwei. Hinauf. Oh, da is er schon. Da schau her, Donnerbaum. So, wie schaut das aus? Jetzt werd ich mal da springen, ha? Hinauf über den Berg. Da hab ich zumindest ein bisschen Überblick. Schau, das ist ja Kohle. Ein echter Kohleberg. Und wenn ich mich nicht täusch, dann sollten da rum Ziegen sein, gell? Echte Bergziegen. Da nicht da, ha? Kohle. Pigstone. Was ist das? Pigstone. Was tu ich mit dem? Ein Schneehuhn. Ein Blizzard Gizzard. Wow. Schau dir diesen Baum an. Ein echter Mammutbaum. Und ich bin auf dem Gipfel. Ja, da geht's oben schon. Oh, Scheiße, wird gleich dunkel. Ja, warte mal, ich mag da oben. Eis. Frisches Eis. Allerdings suche ich Eisen. Da ist nichts, gell? Kein Eisen. Komm, ich mag wieder raus. Kohle, ja, so mal. Die Kohle läuft mir noch. Wo schaut das aus? Ein ganzen Haufen. Jede Menge Kohle. Ah, da ist sie, eine Bergziege. Hallo Ziege. Rambo, oh. Ein echter Rambo. Oh, schau da den Wald da. Enorm. Was war denn das jetzt, hä? Wer schloft? Jetzt werden wahrscheinlich gleich die Monster kommen, hä? Oh, was ist denn das da? Eine Höhle mit einem Schwein. Das heißt, ich schleich mich. Wie schaut denn da aus? Verstehe. Und da sind schon die Viecher. Moment. Bin ab. Ins kühle Nass. Das Gute ist, sie gehen nicht ins Wasser, gell? Was, da schau her. Pass auf, bissel Holz noch. Und dann sollte man normalerweise wieder zurückfliegen, gell? Ins vertraute Heim. Aber davor holen wir noch die Kiste davon. Ich hab schon erspäht. Meine Kiste. Geht mal weg. Die gehört mir. Oh. Da war über einiges drin, hä? So, und das da. Komm, du Vieh, geh weg. Und noch eine. So, sag mal. Wo soll denn das da vorn sein, hä? Der Punkt da. Hilft nix. Hab mich die Abenteuerlust packt. Bei die Kiste noch. Holz, jawohl. Jetzt bin ich da vorn. Da vorn kommen die Berge. Also da drum. Ja gut, ich tät aber sagen, wir fliegen mal zurück, gell, ins Haus. Pass auf. Abrikadabri.